Vannoi Kuki Channel thusoh lahkhom ho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi thusoh chomchom lahchom ho ana vekhom kit u hite. Vannoi leiset a kisuhhalna, entertainment lampanga minche lheh jeng, World Wrestling Federation, WWF le Ultimate Fighting Championship, UFC tenin kigopkhomna anei lhona, vannoiya sports entertainment lampanga kalsonna lentah ti chu Endeavor Groups Holding tia kiminvona asemdoh lhon ding dan ana phongdoh lhon tan ahi. Hiche toh kilhon chun TKO Endeavor in company a chu ja lah a 51% chan anei ding, chule tuletua shareholder WWE company ten 45% chan anei dingu ahi. WWE co-founder Vince McMahon hiche business thah a hi panmun alah jom nalai a, chule Endeavor CEO Emmanuel Ari in hiche company thah a jong hi CEO panmun atuh jom ding ahi akiti. Phat chomkhat gamgi thua ing le ola ana um nung, India le China kikah a kiboina hung sang cheh dingin aum kit tan ahi. Vannoiya hivei natna Covid jeh a Chinese President Xi Jinping melmu louva ana um jou tu thah a, expert hon fundamental Chinese receipt tia asei u toh kimatna, Chinese lamkai Xi Jinping in vannoi gam ho toh akikah u semhoina dinga kalsonna ana nei jingin ahi. Hiche seh chu hilouvin Russia le Ukraine kiboina chunga champisah anin pangin Moscow a Vladimir Putin toh kimutona ana neijin, chule Ukraine Foreign Minister pa toh jong kihouna neijin, peace plan ana pohdoh u apomna dingun ana jolin ahi. Singapore, Honduras le Malaysia gam ho toh jong akikah u semhoina ding pan ala in, African gamsunga kon palai ho le Pakistan palai ho toh jong kimutona ana neijin ahi. Iran le Saudi Arabia gal le tol a ana um jingna chunga jong China panlahna vangin tuchan hin kichamna anei lhonin ahi. Solam gamkaiya amelma lenpen dan a um Japan toh jong kimutoa kihoukhomna Japanese Foreign Minister pu toh ana neijin ahi. Tunai lamcha a jong France President Emmanuel Macron panna a European Union lamkai hon Beijing vilna anei kit dingu ahi. Adeh in hiche kalsonna a hi China in Russia chunga adinmun akhelna dinga jolna jong anei dingun akisei in ahi. Chinese foreign policy thah hin adeh a United States le India tetna le douna abol uvin jong aumin ahi. Hiche toh kimat chun Chinese ten India gamsung Uttar Pradesh gamsunga mun 11 tah chu amin thah akhel uvin, chule gamkai se chu Southern Tibet ahi tin hetpehna jong ana nei tauvin ahi. Thusoh toh kimat in India in China te natohna chu imalouva tolkoi jin, tule aiti a Arunachal Pradesh hi India gamsung hijing ding ahi ana tin ahi. Amun min ijat in kikhel jongle kikhelna um deh ponte jong ati be uvin ahi. China te hin vannoiya akhonung u natsah chanphah sohkei ding agotnau alangtah in chule gamkeh jingna alungvul u vetsahna ahi jong akitin ahi. Vannoiya galmanchah semna lama minthang tah Lockheed Martin in kum sotpi lut dingin contract chu United States military te a dingin amu tauvin ahi. United States Army le Lockheed Company te in dangka 4.5 billion lut ding Joint Air to Ground Attack Missile le Hellfire Missile semna dinga kinoptona ana nei u ahi. Hiche na ding chun akipatna kum sungseh a lut dingin dangka $439 million lut ding ahi kiti. Hiche Pentagon tohgon phatsahna hi melma adeh a China lam gelkhohna a kum sotpi lut ti chu multi-year a dinga precision munition semna dinga Lockheed Martin te hi lhendoh chu hiu ahi. Hiche kinoptona deal dungjuiya chun adang kinoptona thah in jong kum 2023 kichai lam le anung ajui pai ding ahi. Hiche dungjuiya chu JADM program a weapon system ho hi vannoiya hatah a demand um jing khat jong chu ahi. kinoptona thah hi Joe Biden administration in Pentagon a dinga apohdoh budget 849 billion le defense toh akimatpi program hoa $44 billion akai uva chu pang ahi. Pentagon budget thah pohdoh hi achesa kuma sanga $28 billion a tamjo le sangjo ahi. Ecuador gamsung Andean khopi Alausi muna mun kaijeh a mithi kimudoh akibe jingin ahi. Tun khahpina thulut dungjuiyin rescue worker hon mithi 23 tah amudoh jou nalai uvin aseiyun ahi. Expert hon thilsoh hi pupa khanga pat ahin chepiu, thinglhang mite lou lho dan ho jeh a leiset in junlhah le amun muna chimna hi anei a tuchung tobang thilsoh ho hi soh ahi atiuvin ahi. Officer hon thilsoh hi achesa Pathen nikho jan kima ana soh ahin, hiche mun chim jeh chun mi 850 lam kimanchahna atong khatan, chule building 57 tah jong asuse atiuvin ahi. Chule mithi jong hi kibe jing nalai dingin aseiyun ahi. Tuchanin thilsoh toh kimat in mi 61 lam akiholmo jing nalaijin, chule mi 38 in kisuhkhahna jong aneijun ahi. Ecuador Disaster Agency hon achesa bulte lama pat hiche lai mun vel acre 227 homa lena hi mun chimna um dinga gihna ana neisau jong ahi akiti. Ecuador gamsunga hi hui le go hattah ana kitho jeh a, lamlen, lei chule infrastructure tampi ana suhset ahitan, President Guillermo Lasso in gamkai 14 sunga hi emergency ana phondoh ana hitai. Gamkai sunga hi weather kisuh lou seh hilouva, achesa Lhakao nisim 18 nikhoa jong ling ana kihot ana hi. United States President lui Donald Trump achunga hehna ho adeh a porn star Stormy Daniel khutna sumgu dollar 130,000 ana peh a kingohna kimaitopi dingin New York mun ana lhung tan ahi. Donald Trump in Manhattan District Attorney Office a kipehlutna anei ding toh lhonin, a lawyer hon kihehna phat sunga hi camera ho apohlut ahilouna dingin ana ngeh uvin ahi. Thulut in asei dungjuiyin, Donald Trump in thutanna masanga adin masanga fingerprint lah hiding, chujou tengle court room a themmona aneilou dan aphon ding ahi tin a lawyer pun ana seiyin ahi. Kum 76 a upa Republican Donald Trump hi ahung lhung ding kum 2024 kum a President tet kit dinga um chu ahi. Ama hi United States khang thusima dinga President criminal charge a ding kiheh masapen jong chu ahi nalaijin ahi. Vanthemjol a leng le asteroid alet dan, foot 150 asao, 2023 FZ3 tia kihe chu ahung lhung ding, lhatun nisim 6 nikho le leiset ahin hopa ding ahi. Chule NASA ten ahung lhung ding ni thum sunga hi asteroid lentah thum in ichennau leiset toh kinaipena ahin hopa ding ahi atiuvin ahi. Hiche asteroid song lenpi tah bang 2023 FZ3 tia kihe hi alet dan aeroplane te aphan lhatun nisim 6 ni le leiset toh kinaicha a ahin hopa ding ahi. Hiche leiset chunga cheng mihem te a dinga tijat umtah khat chu ahi. Hiche asteroid chu leiset toh kinai lama ahung len hat dan chu nidan khat a kilometer 67,656 aphajouvin leiset toh kinaicha a kilometer 41,90,000 bou a kigamlat ding ahi. NASA ten ahung lhung ding phat sunga jong hitobang asteroid phabep pi hi leiset toh kinaicha hung leng jing ding ahi atiuvin ahi. Asteroid 2023 FZ3 seh hilouva, 2023 FS11, 2023 FS7, 2023 FQ7 ho jong hi leiset toh kinaicha a ahung lhung ding phat sunga hi hung nai jing ding un aseiyin ahi. Hiche asteroid ho hi leiset a bohkhah u le mihemte thi gamna thei ahina chunga NASA ten phat tina Astrid West Dashboard kitia hi vetlhihna chinna anei jing u chu ahi. Amaho hin leiset toh kinai lamcha a hi asteroid alet dan chomcheh 30,000 val akholdoh u ahi. Hiti jeh a chu hiche ho chu Near Earth Objects tia het hiu ahi. Hinlah vangphat umtah khat chu achesa kum 100 masanga pat tuni chan hin hiche asteroid ho chun leiset chunga dinga manna imacha ana tosah kha naipoi akitin ahi. South Korea a dinga amasapen ding BTS artist Jimin in record ana semdoh tan ahi. BTS solo artist Jimin chun United States gamsunga la lama kisaiya vetlhahna kitetna Billboard chart 100 lah a khatvei channa ana pang jouvin ahi. Aman ana sah la Like Crazy kiti dance track chu Billboard a Milli le adang dang ho jeng jong tetlhan asangpen in ana kal phatan ahi. Hetthei khat chu BTS te hi South Korean gamsunga dinga cultural phenomena lenpen a hung umdoh khat ahinau chunga vannoiya concert abolna ding u stadium ho kisan jeng jong chohchai hijeng thei khat ranking chart chom choma jong mun alo jing u chu ahi. Hitia chu South Korean economy a dinga jong asemhoi loi tah khat hiuva, chule vannoi leiset a angaisang fan simsan lou, global legions of fan nei khat ahinau chunga BTS Army ti kisana kiheu chu ahi. Hinlah achesa kuma South Korean government in alou theilou a gamsunga mi jousen military service abol tei dinguva thulhuhna anei u toh lhona akiloikhomnau hi ana tang banga ana um ahi. Hinlah hiche K-pop te hin vannoiya music lama mun lentah alo dan u le akalsonnau chana alolhinnau khat a tuthah a jong United States Billboard a asangpen a hung pang phakit u chu ahi. Finland in NATO gam 31 lhinna dingin ana jop tan ahi. Finland hin Russia toh gamgi kilometer 1300 a sao anei ahi. Thilsoh hi Russia in Ukraine chunga gal abolkhum laitah ahina chunga NATO gam hon gam alah be jing uvin chule achesa phatna kinoptona ho apalkeh uve tia Russia in angoh jing khat chu ahi. Hinlah Russia in Ukraine chunga agal bolna chunga masanga neutral a ana um ho adeh a Finland gam jeng jong hin kihollalna ana nei jing uva NATO lutna dinga akigotnau chu sot ana hitan ahi. Finland kalsonna toh kimat in NATO Secretary General Jens Stoltenberg in NATO gam ho chu datcheh uva chule bitna hiding ahi. Ajeh chu kiloikhomna pang ho chu security guarantee kipeto cheh ahi ana tin ahi. Aman aseibe na NATO kisemdoh lona jong hi mi phindoh a gal sosah ding hilouvin asohthei gal ho vendohna ding ahijoi ana tin ahi. Russia lama kon thuphon in gamsung sahlum lam kaise chu hatah in bitmo chom dingin aseiyin ahi. Chule Kremlin in Finland NATO kiloikhomna alut hi hatah in demna ana neijin, Russia chouna khat ahina bana Ukraine chunga boina sosang chehna ding ahi atin ahi. Russian Foreign Ministry pon ihamtia Finland NATO alut toh lhona Finland gamsunga NATO sepaite le galmanchah ho ahung kikoi le Russia in jong adol tah a natohna kinei ding ahi ana tin ahi. Hitia kigihtona chelhah laitah leisim nikho jingkah in Ukraine kongkai mun khopi Odessa mun chu Russia ten drone in buluna ana nei kit uvin ahi. Odessa muna officer hon khopi sunga mun tamtah drone buluna jeh chun ana sen, chule aniveina a jong drone a buluna hi hung um kit thei jin asei un ahi. Thusoh apatna pat achaina chan ngaiho jouse nachung cheh uva kakipanau kahin phong uve. Thusoh thah imu kit kah uvin nabonun mangpha le chibai.